Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аппарат хада иаҵанакуа амаҵзурақәа рыҟәшақәа русзуҩцәеи аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа амҩатә патрультә баталиони аҩныҵҟатәи аусбарҭақәа рраионтә ҟәшақәеи рыбзоурала Гәылрыԥшь, Очамчыра, Гал араионқәеи аҳҭнықалақьи рҿы арҭ амшқәа рзы апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит, амҩатә ԥҟарақәа еилазгои ижәны аԥсҟы зкуи ауаа ралкааразы. Хсааҭк иалагӡаны дара иаадырԥшит 40 еилагара, урҭ рахьтә быжьба ижәны амашьына аԥсҟы акра. Аусбарҭақәа русзуҩцәа аус шыруаз гәарҭон аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гарри Аршбеи автомобильтә маҵзура анапхгареи. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит амҩақәа рҿы амашәырқәа, убри азоуп агәаҭарақәа дырӷәӷәарц зрыӡбазгьы. Мы сегодня проводим такие мероприятия. И зачастую будем проводить такие мероприятия. И также будем привлекать прессу для того, чтобы общество и народ видел, что за рулём ездить пьяный водитель — это очень опасно. Аҭыхрақәа анцоз аамҭазы хаҭала ақалақь аҩныҵҟа иаҳа иахьыцәгьоу аҭыԥқәа рыҟны имаҷымкәа агәыԥқәа аус руан. Хаҭала аҳҭнықалақь аҿы иалыркааит 25 еилагара, урҭ рахьтә змашьына аномер амамыз ҩыџьа, атренировка змаз аӡәы, амашьына арныҟәцаразы адокументқәа змамыз хәҩык. Проводится мероприятие для пресечения правонарушения, касаемой статьи 117 части 2, статьи 119 части 1, части 2. Почему именно делается уклон на эти статьи административного кодекса? Почему? Потому что данные нарушения являются самыми такими отягчающими, впоследствии которых нарушения бывают тяжкие последствия дорожно-транспортных происшествий. Ахәаша инаркны амҽыша ахәылбыҽханӡа имҩаԥгаз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа ирылагӡаны иалкаан 581-ҩык амҩатә ԥҟарақәа еилазгаз, урҭ рахьтә 34-ҩык ижәны иҟан. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ишаԥу еиԥш ҩаԥхьа изныкымкәа еиҿыркаалоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.